Malawi Today. Ile ni machini sinema sekera bangara. DPP waye. Vipi? Tabwera ndipo tabwera kwathu. Undi memo. Video call. Video call. Akuta mena ajalepera sawa kuyendesa bwino. Amuntalika anapomeleza kupita kuchisankho atawina kale. Akanatha kugwirisa ntchito wa polisi. Akanatha kugwirisa ntchito wa ame kuti ateteze udindo wawo. Anavomeleza kupita so kuchisankho. Atachoka kumeneko anapezeka kuti alusa. Sana anene kuti timenyane mdziko muno. Anavomeleza kunyamuka kuchoka ku State House kupita kunyumba kwawo ku Page House yosatha. Ndima fona amasiku anu anyamata mmajangula matraki awatanyamula katundu au kumapita na Page House kumapanga somwano ife mavideo atatimaona. Mulungu akatapanga zinthu zake anangosunga pa Muntalika ndi moyo ndipo apangisa ajaonena kuti apanga bwino ajakuti akhale pa udindo zathekapo usongoleri wathekapo koma bwanji pena malonjezera nthawi imeneyi winaliyesa makhulupirira kuti anthu awa kuno dziko lino chikhulupirira mphanali nacho zatheka asogoleri usogoleri siwopheka umapheka kamayendesa mzako nchifanya lero akuyamba sikisi kufotokoza zinthu munthu amene watumikira sungalirira kuti uzikhala sikisi ukufotokozera ndani popeza zinthu zako